nungi kandi erikubaasa kututuuzamu twine omwitsyo murungi ahabw'okuba emiti munywani waitu. N'ahabw'ekyo twaza kubyara omu eiziina rya Tataitwe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo Orikwera ahabwa Ruhanga n'eihanga ryaitu. Omujwekyerwa wa Purezidenti omuri Ibanda naagira ngu beehaireyo kubyara emiti ahabw'okuba okurinda eby'obuhangwa n'ekintu kikuru. Ahabw'okubyara emiti, ahabw'okuba emiti ni munywani w'omuntu, omwika ogu turikwitsya, ogu turikushohoza, emiti niyo erikugubaransinga. N'ahabw'ekyo twaba nitwegyesa abaana ab'eishomero erya Mutukura Primary School omuri Rukiri Sub County n'abantu ba buriijo ba LC ones n'abataka kugira ngu emiti egi ei twabyara aha ekuumwe. Ahabw'enki? Ebicweka ebi eby'eibanda omu bushozi nimwo omugyera gwa Mpanga kandi gurikutwara kimwe gukaza omuri Lake Victoria through River Kagera n'ahandi. So noobaasa kukitwaramu nk'ekintu kyorobi kwonka nooshanga ngu twakuuma obuhangwa. Hillary Kamugisha, orikukurira eby'ebibira omuri Ibanda naagira ngu baine enteekateeka z'okurinda ekibira ekya Ibanda Local Forest Reserve. Bakanagamu kasasiro oku turaza kurara twabereka omu maisho then n'endiijo challenge ey'amatungo ahabw'okugira ngu n'ekibira kyetoreirwe abantu kandi tikizitiriire so tutwire twine challenge egyo kwonka tugyerizeho kukwatagana n'abantu communities around na enforcement kugira ngu at least twakyendeezaho challenge ey'amatungo. Now eki turikukora turikugyezaho kugira ngu tukigarureho, tukigarureho nk'oku kyabaire kiri through tree planting. Fensi, fensi eya metallic kukyetoorora kyona kireebeke ngu twakoramu oruguuto twatamu obugaari abantu baakora exercises omuri ekyo ekibira bakukora eki turikweta forest walks bakukora bicycle riding omu kibira ekyo then twija kwombekaho na tourism information centre. Mukuru wa disiturikiti ya Ibanda, Happy Herbert nashaba abantu boona okwejumbira omu kubyara emiti. Kandi abakozi ba minisitule na n'aba disiturikiti omuranga gw'okubyara emiti nibagira bata? Nibagumanya. Mbwenu tukaabaire nitwenda imwe abataka kuba naimwe mwahurira omuranga gw'okubyara emiti, mukagutwara, mukabyara emiti kandi n'ebyairwe mukagipurotekitinga. Oba nimukyetegyereza? Kwonka naimwe abariho, nimbashaba, owa minisitule yaagamba, kontrakita yaagamba, chairman w'eisisiri yaagamba hamwe na CAO. Nimbashaba. Eky'okubanza kya byona, nimbashaba ngu mubyare emiti. Amakuru aga gaashakwa Ruth Ninsiima ahabwa Tayari West.